Dem baş temaşevanên hêja bi vê xelekê re di bin navnîşana pend û wate xeleka 40 û sisiyayî ez ji vê pirtûkê dixwînim. Pirtûka Pendên Kurdî. يعني سعدتم أوقاتا أعزائي المشاهدين مع هذه الحلقة والتي تحت عنوان حكمة ومعنى أقرأها من كتابي هذا كتاب حكم كردية أو أمثال كردية قمت بطبعه في العام 2014 ويحوي على 3400 حكمة كردية استطعت أن أجمعها خلال 17 عاما. Ez ê Kurdî piştî wê Erebî bixwînim. Kurd dibêjin çi li ba firoşker hebe wî difiroşe. Demek her yek tiştê li cem wî hebe kare bide, tiştê li cem wî tune be nikare bide. Yani li gorî karîn, karîn imkanî, li gorî karînên wî spas derwêş. Li gorî karîn û imkaniyatê wî. Ê go gotina xweş li cem wî hebe wê wê bidite. Ê xwediyê gotina xweş nikare gotina tehl li rûyê texe û ê xwediyê gotina tehl jî nikare a xweş li rûyê texe. Yani الحكمة الكردية بتقول راح احكي عامي شو ما بينوجد عند البائع بيبيعه هو يعني الشخص بيبيع بضاعته الموجودة عنده ما بيقدر يبيع شيء ثاني. أنا قلت أنه صاحب الكلمة الحلوة ما بيقدر أنه يوجه لك الكلمة المرة، والعكس كمان هو الصحيح، صاحب الكلمة المرة ما بيقدر يعطيك إلا من بضاعته وهي ألا وهي الكلمة المرة. Ya din Kurd dibêjin çaxa hevalê te bikene tu jî pê re bikene. Çima? Ji bo ku tu dilî wî xweş bike. Ji bo tu dilî wî geş bike. Ev eveya gava ku wek tu piştgirtîkê ji hevalê xwe digire. Kêfekê bike tu pêr kêf bike. Dîlanekê, dawetekê bike tu pê re kêf bike. أبو الكرد بيقول الحكمة الكردية بتقول يعني لما يضحك صديقك أنت كمان اضحك معه، يعني خليك مع صديقك بالمواقف الطيبة، خليك معه، خليك جنبه بفرحه وأكيد بحزنه كمان. Ya din Kurd dibêjin çaxa tune be gazin jê nabe. Nabe tu gazinê ji yekî bike, tu perana jê bixwaze li cem wî tune be, nabe tu gazinê jê bike. Yekî belengaz xwarina li mala wî tune be, tu mêvanî wî be, yanî karibe nan û dew deyne ber te, nabe tu gazina jê bike, dibê çima xwarinek xweş ji min re danenî. Ji ber ku tune, divê ku tu gazina jê neke. الكرد بيقولوا لما ما بيكون في لازم ما تلوم. يعني أنا قلت إنه الشخص إذا كان فقير ما عنده مصاري وطلبت منه دينة وما في عنده لازم ما تلومه. إذا رحت لعند شخص ضيف يعني عطاك شربة مي إن شاء الله وخبزة ما في عنده غيرهم وهن أغلى شيء، لا تلومه إنه ليش ما عطاك، ليش ما ذبح لك ذبيحة أو شيء. خلاص، العرب تقول الجود بالموجود. يعني Ya din Kurd dibêjin çekê mêra nîvê kar e. Çekê mêra nîvê kar e. Çima? Rast e. Ez bi xwe parêzer bûm. Gava ge min bedil li xwe dikir, garafêt li xwe dikir, ew tişkî din bû. Lê gava ge ez bi cilekî çûbama şixulê ê van roja û li xwe dikin, min bi xelkê guh min nedayê gota ev çi ye? Demek cil gelkî girîng in di kara de. Ê endezyar gava dire, endezyar gava dire kara divê bi rengekî, bi cilekî gelekî xweşik here. Ji ber ku bi rast jî ew nêviyê kar e. Ew neynik e, neynika te yî, ew ew cilê te neynika te yî xelk pê li te dinerin. Hay te ji vê hev. Yani الكرد بيقولوا الكرد بيقول الحكمة الكردية بتقول يعني لباس الرجل نصف العمل، بمعنى انه حسب الشغل اللي انت عم تشتغله لباسك لازم تكون مناسبه لهالشغل. انت محامي، انا كنت محامي بالوطن، طبعا كنت البس اجباري، هاي لبسنا النقابي كان هيك طقم وجرافي، يعني ما احلاها اقول كون دائما مثلا بالشورت اطلع، الناس راح تقول شو هذا مو محامي اصلا. المهندس هو كمان نفس الوضع. لهيك الكرد بيقولوا انه لباس المرء نصف عمله. Ya din Kurd dibêjin ez bi hêvî me, bi hêvî me hûn binivîsînin, hûn binivîsînin. Ev haw, ev cara yekê ez dibêjim. Goz Kurdî dibêjim, bi Erebî dibêjim. Gelo ev haw okey baş e yan na? Ez berdewam bikim bi vî rengî ya na? Taybet kes niyane di gudarî dikin, Kurdî nizanin. Kurd im, Kurdî nizanim. yan ereb bin jî bixwazin pendê kurdî çî hikim û emsalê kurda çî. Bi hêvîm hûn binivîsîn nerîna we di vî hawî di vî uslûbî di baş ez wilo berdewam bikim yana bi kurdî û erebî. Ya din kurd dibêjin çiqas çiya bilind be wê mij wî wenda bike. Çiqas çiya bilind be wê mij wî winda bike. Ji ber ku nabe nabe berê jî divê ti dar negihayî xwedayê xwe. Çiya çiqas bilind be divê girê pêkeve. Yanî ti tiştek li ser vê rûyê cîhanê tune asteng xwe divê çara wî hebe. Bê çare nabe. Çareş tiştar heyî. Çiya tê wendakirin. Çiya rê pê dikeve. Çiyayê êgo yek jê tirs dibê mezin e kes nikare nayê rûxandin nizanane ça dibe. Dêmek her yek her yek hebe tiştek di ser wîr heye. Her yek hebe ne ku pirsgirêk e yanî xwedeyê. Na divê rê pêkeve. Çare heye. Çare ji her tiştî re heye. الكرد بيقولوا قديش ما الجبل يكون عالي الضباب بيخفيه الضباب بيخفيه يعني ما في شيء مستعصي بشكل كامل 100% هون على الأرض على هالخليقة هاي. كل شيء له حل كل شيء في له طريق كل شيء في له اللي فوقه. يعني الواحد مشان ما يتجبر. يادن ئەرێ گوتنی عەرەبی تێدا هەنە کورد بێژن 40 حرەفی نکارن ڕەوتەکی بشتلینن 40 حرەفی نکارن ڕەوتەکی بشتلینن یعنی چل کارساز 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 یعنی مختص حرفی کوردی کارساز چل کارساز چما نکارن ڕەوتەکی بشتلینن ji bo çi ez dibêm rast çima rast e ji ber ku rewt e miriyê hatî birandin reh tune ku wî yanî tu wî biçitilînî jî şîn nabe wê wilo bimîne rewtek wê bimîne. Dêmek mirî sax nabin di vî hawî de li li vê cîhana me mirî sax nabin. الكرد بيقولوا في الحكم الكردية التالية انه 40 حرفي ما بيقدروا ما بيقدروا يزرعوا عمود عمود الروت الروت بالكردي مو العمود السميك جدا التخين لا اللي بينحط بين العواميد بالسقف. فليش ما بيقدروا يزرعوا؟ طبعا لانه اصلا يعني ما له جذور ميت مقطوع هو. يعني فينا نقول انه لا يمكن احياء الموتى الشيء الميت ما فيك تحييه الله فقط يحيي الموتى. Ya din Kurd dibêjin çûm mala derwêşa danî bere min mastê gamêşa. Bala xwe xweş şik bidin vê derwêş kesê belengaz e, geda, geda, feqîr. Dibê ez çûm mala wan çi danîne bere min mastê gamêşa. O mastê gamêşa gelekî bi nirx e. Hûn vî hay zanin qîmaxê wê pir e, donê wê pir e, ew yê kesê derwêş belengaz e lê comerd e, çavfirey ne çavteng e, ne çikûs e. Vî hawî tê gotin yanî belengaz, kesê belengaz, kesê geda, kesê feqîr ji Xwedê de piraya wan çavfire ne. Piraniya wan, piraniya wan çavfire ne. الكرد بيقولوا رحت لبيت الدراويش يعني او الدرويش جاب لي يعني طعماني طعماني شو؟ لبن الجواميس لبن الجواميس. الجواميس طبعا لبنها غالي جدا لأنه نسبة الدهنيات فيها كثيرة القشطة فيها كثيرة. القصد من هالمعنى الدرويش هو المسكين والفقير فقير الحال طبعا. المعنى أنه الدراويش من الله طبعا الفقراء من الله كرماء. الشيء اللي عنده بيجيبوا لك بيجيبوا لك اياه. يعني مو طماعين مو مثل بعض الكثير من الاغنياء الكثير من الاغنياء بيموتوا مثلا على القرش. هذا هو الوضع. اخر يعني يا داوي پندا داوی دبێ چ دبێ چار چاوە چار چاوە چار چاوی هەن ما چار چاوی مرۆڤ هەی ناتنێ ئەو دو چاون لێ چما دبێ چار چاو دبێ هەر تشتی دبینێ بالاوی مەژیویل هەر تشتیە چ چێ ببێ هایی ژێ هەیە ئەت بێ فلان کەس و چار چاوە یعنی کار هەر تشتی ببینێ. ئەv li ser êgo. Ser ê çarçav tê gotin. الكرد بيقولوا يعني لديه أربعة عيون لديه أربعة عيون لمين بينحكى الحكي؟ طبعا الإنسان عنده بس عينان عينتين يعني ولكن للشخص اللي بياخذ باله من كل شيء الشخص الذكي الشخص اللماح بتشوفه أي شيء بتسأله بيكون هو على معرفة بهالأمر هو عم يشوف هالشيء فأنت بتقول له فلان عنده أربع عيون الكرد بيقولوا çar çav e çar يعني أربعة çav يعني عين. هاي هي كانت لذا کاس کوردی بێژم پێشی ev bû بخوا xeleka me yan îroz bi hêvî min got ev şê û haw şê û haw uslûb yanî ev şê û hawê nû ê got me îro pêşkêş kir bi dilê we be bi di zimana min got pendên kurdî ja pend û wateya wan yanî ez bi hêvî me carê bê em hevdû bibînin û zor spas ji we re. يعني بتمنى انه الحلقه تكون عجبتكم الحلقه حكمه ومعنى حكمه كرديه طبعا من حكم وامثال كرديه قريتها من كتابي وبتشكركم وللحلقه القادمه دمتم بخير.